Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iko ita jamaah yang hadir, samanna de nasikenna seddi carata mabbali bersella. Karena saya lihat di depan hampir memenuhi jalan, di dalam juga alhamdulillah, di luar juga penuh. Ya, maka di ibu-ibu yang masuk ina sedih masam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tongeng naseng tomatoa makkeda itu makkunrai lo mato dipancing-pancing. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa qala aidan, wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulahu fi kitabil karim wa nahnu ala syakirina minasy syahidin. Walaupun dalam keadaan berduka, degaga ada tessitinaja tessipato ripuada, yakni ada sukkuru maraja tenrigangka lo ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Koromai nawariki acengkireng makkotopa sagenang, kuetopa apatiruang nennia apa inringeng. Natopada engkaki masempu ininnawa pada isalai bolata, isalai onrong lewuretta, isalai onrong istirahatta, onrong nongkrong-nongkrotta. Degaga sangadi nasaba loki pada lo dagaragai keluargata, iyana kennai paccoba kaminang battua ri tujunna paccoba ri sesena amatengengnge. Mamagi-magi maddennuangi kasi na paling awali limanna punnai acara keluarga sahibul bait. Degaga laing akkatta ahadireketta tu wedding patennangi atinna, pakuru sumange'na, makkarangi tiwina, natopada maringeng nasaba ahadireketta iya wennie sampai di malam ketiga ini. Makkotoparo paimeng salawat nennia pappasalama masse rikiringengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka pura najellokengngi Puang Allah Ta'ala mancaji akkacuereng kaminang madeceng nennia akkacuereng kaminang malebbi, nasaba Nabitta nabi yang sangat istimewa. Magai? Nasaba macca mabbere contoh, wedding to dicontoh. Ini yang jarang kita temukan. Ya mega, mega mabbere contoh terkadang tidak bisa jadi contoh. Tapi Rasulullah komplit, macca to mabbere contoh dan juga bisa dijadikan sebagai contoh. Mudah-mudahan kaki maccinrolai Nabitta, nasaba wedding ijaji asalamakenna, na wedding napaccue manekki, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama, yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kita takzimi, alena tomatoatta, Puang Haji Raside, juga orang tua kita, dan alhamdulillah satu kebanggaan, nasaba Puang Haji ini selalu hadir di acara-acara. Kalau ki mabbicara pakkulleng sitongenna Puang Haji, de na malessi. Tetapi dia bangga dan sangat bersyukur nalapabburai narekko engkai maruwa-ruwa bangsana iya. Juga orang tua kami yang memberikan informasi kemarin untuk menghadiri acara takziah, dan seluruh hadirin jamaah, wabil khusus keluarga alena Puang Haji Hasin, iya, binti Haji Ahmad. Tentu yang hadir di malam hari ini berbagai macam dari penjuru, ada yang dari jamaah Nur Tijarah, sponsori, saya lihat. Ya, juga ada dari Maloi, ada mungkin juga dari Lamuru, ada teman-teman dari, mungkin dari MTsN Bone, dan seluruh hadirin yang insya Allah yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, dega massangadi pada elo barakka'na Puang Allah Ta'ala itampai barakka iya wenni. Tomatoakku silessureng malebbiking ki hadir. Ada dua hikmah yang bisa saya lihat di malam hari ini. Makkeda alena Puang Haji makessing alokkangenna. Kenapa? Selain dititipkan Allah umur 82 tahun, umur yang sangat istimewa. Nasaba magai, ya idi makkokkoe, Pak, belum ada jaminan bisa sampai 80 tahun. Baja kalau diaddecengi Nabitta itu hanya 60 tahun, 65 tahun. Tapi alena Puang Haji dititipkan umur 82 tahun, itu hal istimewa. Mumaga dillau dimunri sempajang. Mumaga maddarari setiap kita memohon. Tapi itu salah satu keistimewaan karena kita diberikan kesempatan yang luar biasa. Yang kedua, alena Puang Haji membesarkan delapan orang anak. Eppa uroane, eppa makkunrai. Ini termasuk orang tua hebat. Magi wakkada, bayangkan ko arua. Nadita tu makkokko na munri napi ceddi loni jangeng. Betul, Bu? Baru satu, Pak. Napi dua anakna samanna mabboa de negara pajaronta. Iya, tidak bisa kerja sama antara suami dan istri. Alena Puang Haji, Pak, dengan keterbatasan yang luar biasa, mampu mendidik anak-anaknya delapan orang, dapat tuntuk bahkan sampai mendapatkan gelar doktor, Bapak Ibu hadirin. Inilah orang tua hebat. Makanya tu ko engka anak-anak sukses, Pak, aja nawiti ro anak-anak e, tomatoanna diita. Apa usahanya? Di balik kesuksesan seorang anak itu dipandu karena orang tua. Nasaba engka tu tellu paddoangeng kaminang magatti natarima Puang Allah Ta'ala. Coba. Yang pertama, Pak, lebih cepat adalah doa orang tua terhadap anaknya. Iya, de jaccudirei. Pak, itu tomatoe sikonsi Puangnge. Kerjasama, Bapak Ibu Haji. Posisinya orang tua dengan Tuhan itu kerjasama. Magai Nabitta makkeda. Ya. Rasulullah menjelaskan dalam hadisnya. Ya, ko loko mitai mario Puang Allah Ta'ala, pakario tomatoae. Tapi ko loko mitai macai Puangnge, tapakacai-cai ni tomatoatta. Maka itu, Pak, posisinya sama, Bapak Ibu hadirin. Nah, de nulle mita deceng, Pak, ketika anak durhaka sama orang tuanya. Pak, iya tomatoae, Bapak Ibu hadirin, nasengnge to panritata, bikinning engka wedding isompa, sangadinna Puang Allah Ta'ala, na degaga tu, Pak, Puang talleta itu tomatoae. Makanya surga termasuk ibu-ibu luar biasa, Bu. Ya, karena ibu itu tiga kali disebut, bapak satu kali. Do? Ummi, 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 nappi abi. Do? Tiga ibu, satu bapak. Itu, Pak, ya? Nah, ibu, tiga ibu, satu. Loki. Tiga kali disebut. Ya, bapak-bapak iseliweran lupa. Iya, terjebak ibu-ibu, eh. Tiga kali disebutkan. Bahkan surga, Bapak Ibu hadirin, disimpan di bawah telapak kaki ibu. Ini luar biasa, Pak. Kerjasama antara keduanya melahirkan seorang anak. Meregang nyawa antara dunia dan akhirat, antara hidup dan mati ketika orang ingin melahirkan. Kenapa? Karena de tu gaga pamale'na, narekko sabbara tomatoanna sangadinna suruga pammasena Puang. Bayangkan, Pak, kuarua. To, na degaga sesar, ya, betul, Bu, ya? Malempu mana, Pak, riolo degaga sesar. Iya, taruhannya nyawa, Pak. Iya, nelle masula, Pak, perimanangnge, Pak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Makanya mega to riolo mate mallureng. Pak, degaga sejalan pintas. Jadi, Pak, mako ko de nakenna di tampulona, Pak, sulo salah. Nasa diolo peddi dottoro sesewani, Pak, diolo makin dingin. Orang tua dulu memang betul-betul pengorbanan, Bapak Ibu hadirin. Mapeddi tongeng. Dan itulah simbol bisa jadikan si prinsip dalam kehidupan. Magi tena lomi mana, magi taliwa peddina. Siapa yang bisa jawab, Bu? Kenapa orang ketika melahirkan, Pak, kalamanna tacceddi tu rumah sakit, kutu pajama kina angkalinga, kutu di ruang persalinan. Kerak mamate-mate. Tapi coba biasa kita berpikir, kenapa ketika kita punya pasangan resmi, tercatat di KUA, tercatat di buku nikah, kenapa ketika melahirkan, Pak, sessana luar biasa? Tapi terkadang tak ada puang kamaraja puang. Banyak yang melahirkan tidak resmi, tidak ditahu siapa orang tuanya, bapaknya, ko biammi berita tadi, Pak, digana kagora, tapa kasi jaji. Kenapa bisa terjadi, Bapak Ibu hadirin? Nasaba iro peddie, Pak, melahirkan itu adalah surga. Pak, iya ko puraki masessa, de tu gaga cappana sussai sangadinna nyameng. Kenapa orang yang melahirkan, Pak, kita tidak tahu statusnya? Mungkin dalam waktu kecelakaan, kenapa tidak sakit? Nacabbu peddina Puang Allah Ta'ala, nasamagi napanynyameng-nyameng mele lino, Pak, degaga pamale nyameng ri suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Maka semakin mapeddi itu, Pak, semakin nikmat luar biasa nanti pamalena. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Iya ko pura ko tu mapeddi, tatajeng aleta manyameng. Ketika engkau hari ini menangis, ditinggalkan orang tua, engka pamalena maloppo iyanatu. Nasaba de nengka nannennungeng peddi, de tu nengka nannennungeng pappinyamengnge, pasti siwale-wale. Ya biasa ku makkeda, ya nengka ibu-ibu masessa lo memana, Parelluki maringngarang, masessaki tu memmana angngarang-ngarangi pura ko tu manyameng 9 bulan yang lalu. Betul? Bukti ya, Pak, tadampengakka ko sali. Magi ore kella-kella mai tu mapeddi 9 bulan pada saat melahirkan. Nasaba terkadang, Pak, nennui pura ko tu manyameng ladde asera ulenna laboe. De naga nyameng diasenna. Magi seppoi, Pak, pura toni walami. Ini penting, Pak, kami sampaikan. Begitulah hikmahnya dalam kehidupan. Sisambe gini. Pasti bergantian. Ya, ko loki runtu nyamengnge, Pak, masussa pammulanna. Saya kasih analogi, Pak, yang kedua, Bu. Magi tu ulawengnge na magello macantik ipake, Pak, diappoto, diaggeno, dianganting dan sebagainya. Ya, ko loki mita prosesnya, Pak. Dari puncak gunung luar biasa. Ditanda, dipasitapi matteru, Pak, diproses, dipallenga cerona emas dan batunya, itunu ipeppe, itunu ipeppe, itunu ipeppe sampai mancaji ulaweng. Magi pappalanroe ko la puasa menghasilkan badik yang begitu pamornya luar biasa. Dia itu, Pak, ditunu bawang, ditunu ipeppe, ditunu ipeppe sampai menjadi badik yang baik. Maka seorang hamba, nakkeda to panritae, de nulle magello cellokna lawengnge ko de napura itunu, de nulle makessing anrena panre bessie ko de napura dilanro, teppe'na rupa tauwe, Pak, de nulle mattugengkeng ko de napura dicoba ri Puang Allah Ta'ala. Maka ini termasuk ujian, Pak. Joko mancaki terima paccobae, pasti bisa kita menerima dengan baik. Karena hidup ini bagaikan, Pak, titipan. Maka di gurutta almarhum Senudi BMC, Pak, pada-pada tukang parkir. Apa ki kota monro, Pak, biasa itu mapparkir. Toh? Tukang parkir mau mage kana otona motoro'na de nengka marennu ladde. De nengka sombong gora-gora si tabbuena motoro. Medde matu motoro'e gangkanna cappu, medde mani motoro'e. De tu nengka nateri. Ko ki mita tau pakai teri, nengka cappu ni motoro'e. De nateri. Kenapa? Tidak sombong dan tidak menangis. Isinya, Pak, tukang parkir memang bukan memiliki, tapi merasa dititipi. Titipan nih. Maka biasa, Pak, harus dibedakan yang mana titipan, yang mana hak milik, yang mana hak pakai. Jadi, panceki bedakan. Hak milik tidak ada yang bisa ganggu gugat. Tapi fasilitas yang dititipkan Allah semuanya hak pakai saja. Tuh. Istri hak pakai, Bu. Narapi wettunna nala Puangnge. Duda si. Suami hak pakai. Narapi wettunna paddala to. Anda si. Aro. Pa anu dipinrengi memang. Na iya makkokkoe, Pak, ali tutuki. Tabe, Bu, de. Ako wite ko HP, wite ko TikTok, galak de pakkala-kalana anak. Iya, pakkala-kalana anak ini hati-hati, Bu. Taiya mawanna pakkala-kalana anak, nau pakkala-kalana engka to. Koro bali kamporo, jalan laki dari sedih kena lisu terus, Pak. Dijaga, Pak. Karena memang titipan, makanya ko dena ni padammu winru napancai, biasa nalo Puangnge. Jabatan titipan. Nenneng pulona tau, Pak, dipalisuni pemeng. Purna, purna bakti. Namalomo ko manci pegawai, Pak, wabillahi taufiq wal hidayah. Selesaikan perjuangan 60 tahun, selesai. Sudah bertanda tangan, selesai tugas dan tanggung jawab kita untuk mengabdi kepada negara. Namalomo ko mabbaju dinas ko pensiun ni, Pak. Majani dita. Bakkas sidici ti makin nambulangi lasa ya. Pak, pensiun si lomo mabbaju dinas. Aro, nappiro tolino iya, Pak. Hati-hati. Nah, coba bayangkan. Maka semua fasilitas ini titipan. Maka bentuk kenikmatan yang dititipkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ekologi bila-bila pappinyamengnge, Pak, tak ada yang mampu menghitung nikmat, kata Allah. Wa in ta'uddu ni'matallah, ketika engkau ingin menghitung nikmat, kata Allah, la tuhsuha, tidak ada yang mampu menghitungnya. Ada nikmat ketiga, nikmat ini, Bapak Ibu hadirin, nalengngi Puang Allah Ta'ala dengan cuma-cuma. Nikmat yang tertinggi posisinya adalah nikmat iman dan ketakwaan. Iya nengnge Puang matanre. Mage, iya teppe'i pabbere Puang, tennia pabbere pemerintah. Bikinni pabbere pemerintah, iko makaweki ko ponggawae, matebbe teppeta. Tapi Tapi nikmat iman itu murni karena Allah. Nah, iya Puang Allah Ta'ala, Pak, tidak melihat siapa. Nigi-nigi lo nappakidalleki, siapa yang diberikan hidayah, tidak melihat siapa, tinggi pangkat jabatannya, semua dikasih. Bagaimana bisa kita menjaga? Maka tingkat keimanan manusia beda-beda, Pak. Ya, biasa ko maka dia itu stabil teppe. Tergantung onrongnge. Kalau ke segi mata siapa tanda si teppe. Boleh ki mati to mati tappa bue taliwa-liwa teppe, namu de patolo rapi wettu dunia. Jadi merapi loro, mama pribadi, boleh ki itu mati, bro, tasele-sele ki sedih. Tapi kalau kasi botting solo lalu pasti loro. Ada kita orang bedai. Kita kinampo baja pasti pai, lo kilo maparola. Lah besi. No? Nah, itu kan tergantung situasi. Ya, loro muna sebaja, baja pasti. Itu. Makanya Bapak Ibu hadirin, dan ini kan jaminan ini. Allah tidak memberikan garansi kepada manusia. Maka ketika ingin melakukan kebaikan, pigauni, jangan sampai tidak ada kesempatan besok. Ada kasih garansi? Tidak ada, Pak. Jadi Bapak ada ketemu lihat gaga digaransi 3 tahun masalah polisi? Tidak. Iman, Pak, tidak digaransi, Bapak Ibu hadirin. Tergantung bagaimana kita menjaga dengan baik. Tapi puncak dari segi keimanan, ketika engkau diuji, na engkaki moresi Bapak Deceng, maka di situlah peningkatan iman yang luar biasa. Ya, kalau kita minta patattale teppuna tepa, apa ciri-cirinya? Yang pertama, dalam surah Ali Imran ayat 134 dijelaskan Puang Allah Ta'ala apa ciri-cirinya. Kalau kita minta mateppe matugengkengi, yang pertama, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Orang yang mampu mabberangi agaganna namo cedde, yang namo di wettu cedde, makkutopa di wettu maegana agaganna. Jadi ko engka to makkecoa apa itu, to mateppe itu. Tapi ko engka to sengke dia, maka dolo teppe itu. Pa itu to sengke itu kan puji, namo to sengke, na cece to sengke. Sengke pe anu pada lebih-lebih piale. Polo dina kan puji itu, Pak. Bettuanna abberangi ri wettu ceddena. Iya ko cedde, cedde to na. Iya ko mulleni mabberang cedde, onco pi ko megai. Tapi ko tabbali prinsip, maka de bennengi iya sogi ulle to, aja mutajengi. Pamakkeda to panritata, sedangkan cedde de massidekka, apalagi ko megai, megani pikiranna. Ya coba. Tapi ko mulai dari kecil, ko de mulai mabbere manu, bale na. De mulai male bale, kue rinunna, aja dinna, itu adalah porsi semampu kita. De mulai sijakka, siwarekkenna, de mulai seddi metere, tellu na jakka na, aja ni ale pak kota dia kata. Makanya kenapa sekarang, Pak, susah age? Nasaba loki melebihi kemampuan dan kapasitas kita sendiri. Ini biasa, Pak, diulu tuh. Pak, cedde mi kemampuan lo loppo. 30 mi juta menre, mala baru ke 50, Pak, diulu mutu. Nesseng ya tuh. Depi kale tong. Ah, mulo diajar. Ya tuh, kena, betul kena. Kia ko sandala nomor arung pagi, juga aja masuk lopang, jadi kita. Lebih lopi. Ya tuh, sih kena ya kita. Artinya, kemampuan yang mana yang bisa kau berikan? Ketika kamu tidak bisa memberikan materi, berikan pemikiran. Jadilah orang tua yang menjadi orang tua, bukan menjadi tomatoa. Mancaji tomatoa, tenja mancaji tomacua. Tomatoa macca mappangaja, mappadeceng. Tomatoa. Tapi ko tomacua, negara ada itu ko studio ko suahai. Tomacua. Magi, macua ni Pak Rapi kira nana. Malleji napa lari macam ni ko studio. Muhammad napa lari semangat. Aga to si muana lo ko tu. Mappuru leji ni Pak nene nene. Tomacua. Magi, malessi lo lari tapi majarang na no masiji. Stadion naceneri, Pak. Wih, maka kecamatan Lebak lain topa. Guys, ke stadion desa. Wah, magi pura toka minta. Wah, mati kia. Inilah, Pak. Begitulah gambaran dunia. Semakin macam ini, Pak, semakin megi gayana. Itulah gambaran dunia. Kenapa? Tingkat kebutuhan, Pak, bahkan bisa melebihi apa yang kita sudah angankan, bahkan bisa melampaui apa yang sudah kita cita-citakan. Ini tantangan, Pak. Makanya syukuri nikmat iman. Teppe'i mage, de nengka napaja muji Puang Allah Ta'ala. Semakin diasah, tapi yakin dan percaya, semakin dekatkan diri kepada Allah, semakin megi paccobana, Pak. Itu konsekuensinya. Hal mutlak ya. Hasilnya ada. Magi lo kesian, mati uluna masuk pajak, mati uluna berjamaah, sedekah, ya, tutu mana tadi dicoba. Kamu tahu de gaga dita, paling sudah lu macam ni dipilih. Tapi Allah tidak melihat seperti itu, Bapak Ibu hadirin. Tidak memandang siapa. Tetapi semakin diuji seorang hamba, berarti Allah semakin dekat. Magi? Dilorangi Puang Allah Ta'ala, degaga disseng monroi sangadinna alena dionrong millau. Tuh, makanya, Pak, banyak orang sakit, nappi tu nobbi Puangnge, Pak, ko to malasa. Tuh, 99% rata-rata yang terbaring di rumah sakit, ko napole peddi, dega nobbi sangadinna Puangnge. Hei, Puang, itu bakal. Hei, Puang, hei, cona Puang, mabboba Puang, hei, jole manre Puang. Karena di situlah buktinya bahwa terkadang, Pak, iya tommi tu maladde maringarang iya ko napoleki asussana. Ya. Makanya minta, Pak, dalam sholat selalu kita ucapkan, pura kita kabir, Allahu Akbar. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Minta kita, Pak. Eh, Puang, sempajakku, wappangaluang. Ibadahku, ya Allah, rezeki hidup dan matiku, degaga issekku, Puang, issetta maneng. Iya, engka kami tu ri lino, Pak. Maka di situlah tingkat ketakwaan. Takwa, Bapak Ibu hadirin, bahasa Ogina, mitau. Tega daseng mitau? Iya tu daseng mitau. Nasaba ceddimi tu tau, megami rupa tau. Bahasa tasawufnya, seddimi tau, mega rupa tau. Iya dasengnge tau, tongeng-tongeng tau. Iya tu to mitau, iya ko engka tau de namitau, tennia tau. Begitu bahasanya, Pak. Upakulingi, seddimi tau, mega rupa tau. Yasengnge tau, tongeng-tongeng, iya tu mitau e, tapi ko engka tau de namitau, tennia tau. Iya ko de nassempajang, Pak, berarti de namitau. Berarti tennia idi makkeda. Iya tu tau pau. Idi pannessai. Iya toh? Kami itu biasa mattes-tes, naseng tega biasa tau. Yang mana yang makkatta tau, tega. Iya tu mitau, ko de mitau, tennia tau. Ya. Biasanya tu olokolo, Pak, iya tu mitau. Namongki punna dara ko natamaki to, Pak, tennia mato tau. Pak, de mato mitau. Ya, nengka to, Pak, Pak, ko namongki punna la to kekanna, tennia to tau. Pak, de namitau, maka di situlah, Pak, sebenarnya dalam konsep tau, ko loki kembangkan, Pak, ini sangat luar biasa. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, dititipkan Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat sehat. Pada sehat ki, Bapak Ibu hadirin. Di balik kesehatan yang kita miliki, kita bisa melangkah ke tempat ini. Kenapa, Pak, kesehatan kita bertambah? Karena dorongan iman. Maka mateppe itu, teppe, Pak, luar biasa. Tapi itu masih biasa rata-rata itu nenek-nenek, lato-lato, tapi mati dulu. Teppe, Pak, kido, Pak. Banyak, Pak, mungkin kuat fisiknya, tapi madolo teppena sehingga tidak sempat menghadiri. Tapi nikmat ini mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki, fasilitasnya gratis. Kalau di wajah, manyawa ki esso wenni, Pak, itu nagaleppang, alhamdulillah. Matatta dipake makkita siang malam. Namapeddi matani baca de, Pak, we, temmaka sessana. Ingetta manyawa esso wenni, Pak, olonni bawa, Pak, temmaka sessana. Isitta macceppa esso wenni, Pak, mapeddini, Pak, tacceddi, Pak, temmaka sessana. Maka semua fasilitas, Pak, koneksinya dengan baik dititipkan Allah. Ya, kerjasama yang baik antara kanan dan kiri, magello kerjasama. Jari abiota makate tanpa disuruh nakakkangaki, ya. Makate kanangi kakkang, massamangi si kakkang. Jadi kenapa di kota orang kematu kena kali ini itu. Artinya apa? Kerjasamanya luar biasa. Di situlah, Pak, manreki nengka kabuttu bale, Pak, mampu terdeteksi dengan tenggorokan, de jempa labai kata kabuttu bale. Itu koneksinya luar biasa. Makanya, Pak, jangan terlalu mengetahui dan terlalu melampaui, bahkan melebihi, Pak, kemampuan Allah. Bahasa tegero, nigi-nigi to, Pak, temmaka loppona atassalangenna, temmaka dosa loppona, iya ko nacuacci Puangnge. Contoh, mega tu accu-acci Puangnge, Pak. Iya lenni matu anning napalecce si menre koe. Nacuacca Puangnge tu. Tapi de gaga wita koe. Di Belanda ya? Iya malulu wita bottingnge. Makkeda ka mago seng palecce na magello donronna kamase. Loto ko je cuacca Puangnge. Mabbikin koe monro ka majai. Magello ni koe. Mataranna palecce dena mamalebbana. Mai dalle-dalle ke itu. Pak, iya mego ita, Pak, treatment, treatment. Wih, kemana nih? Namuni nenek mandulu to banyak makkapuru. Ditaruh aku ipasi jokoi. Ipasi getteng. Ah, sudah luar biasa canggih, Pak, sekarang. Benang katore te inge wedding mancung. Sukkuruni. Tidak mesti pamancung ibadah, syukur makkeda mappanyago ko sebbona. Anu mancu di alimu. Inilah nikmat, Pak. Terkadang ini dilupakan. Itu kan. Termasuk warna rambut. Weh, macono jadi mesti massamer. Amalo biasa we malolo. Dena magaga diwarnai, tabe podi pajakang kalau warnai. Dena magaga diwarnai, tapi tidak boleh menyerupai warna aslinya. Dena wedding warna loto, sangadinna loto wedding maneng mua. Pink, cella, ungu, ridi. Tapi aga janjana di toko tau lato warna ridi. Nene-nene warna ungu. ABC, anak betta macua. Ajana. Pak biasa kaira, Pak biasa mega anak malolo, na pancaji putih. Mega to mato mapute lona lotongi. To mega to anak muda lona putih. Ketosi to mato lotosi lotongi maka bede to, gaga sukuru ni ya. Pak, koniro. Ya, alhamdulillah tumbuh, Pak. Nana deceng. Ya. Terkadang ini fasilitas yang jarang kita syukuri. Diberikan gigi oleh Allah, alhamdulillah. Yanre maneng agagai. Tetapi sebaik-baiknya isi bukue, yang penting isi buku, Pak, dina magello dipake. Magello matu abbuna Puang. Namo 10 juta linna isi, magello matu asli. Betul? Mulle cu gello Puang e. Nasilotong ko cuaca. Ame galambe, Pak. Nasemajana seddi testaji penre ko, Pak, ci kemmo, makkeda kajena musolangi aleta, na dena gakkala gelloki, ko de to mateppe tanga sapi. Itu cuma nih, Pak. Makanya manusia yang paling sempurna. Tangngai si olokoloe, Pak, ciptaanna maneng Puang ero. De makkeda to nakkaje na, teme si. Idi, alhamdulillah, diberikan fisik, diberikan akkalan, yalekki nyawa, yalekki tubuh, idi Puang magello di antara seluruh ciptaan. Maka syukuri, Pak. Na ceddi meni lo Puang Allah Taala, sukkuruki bawang. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi. Na ko musukkuruki, natambakki. Na de gaga laleng cantik itu bertahan, Pak. Itu cantik itu, Pak, sebentar. Mau maga cantik, mana ko tamani ko tanai, Pak, paja no glowing. Betul? Mau maga glowingmu, de na mu glowing. Ya. Karena manusia dari tanah, dinaikkan ke permukaan tanah, makan hasil dari tanah, meninggal masuk tanah, giliran kita yang dikonsumsi cacing tanah. Itu bawa apa ya? Macam-macam. Mau maga lenyuna, Pak, tetap mau nanre. Kemana kita akan berlari ketika jenazah sudah terbaring di pembaringan terakhir? Mau maga lona kasorokko boleh, Pak, tetap ku ipatama ku ilale. Tidak ada manusia meninggal. Ya idi ata mateppoi, Pak, diganti yang kegulung lolo massalappeng. Namo ko bolata de boleh matinro ko de massalappe, tapi ko to mate ki, Pak, taddampengana de naga salappe ku ilale. Maka nikmati fasilitasmu sebelum itu tidak ada lagi apa-apanya. Ya nangka, Ibu. Jena musilommi te de gaga. Nikmati hidup. Ustaz, engka makkeda naseng ti mati gaga, iga makkeda. Justru harta, pangkat, jabatan bisa dibawa mati. Iya ko macca ki tiwi. Barangnya tidak dibawa, tapi amalannya kita bawa. Contoh, engka otota dipinrengi, dipinrengi tauwe, naenre rumah sakit nantara anana malasa, appalanna otoe, Pak, idi runtu apunna oto. Atau engka waju mallappo ko laleng, dena dipake, alengngi keluarga kampongnge, mabbarakkai wajue, Pak, idi maddupai. Timu lappo ko lamari, Pak, mapanrasa-rasa ko matu di sini mundina Puang Allah Taala. Di, Pak, bapak tu masih ada meli waju. Bau ko boti mengukuru mani. Di, Pak. Pak. Oh, di semua ni. Itu bapak kasih kongko baju batik na tellu genne ni. Oh, nggak biasa pura bapak. Wih, Pak, maka duit na sejasku, Ustaz, tu ngobot timpar. Maka ada kau, wih, nadita kasih binena Muhammad. Nagande binena Pak, nagande kasih anakna. Kenapa? Karena tidak diperhatikan. Kenapa tidak dinikmati, Pak? Itu mitu naki apa lang agak Pak, dipake. Pak, disengi ko dia Pak Guru itu mitu naki apa lang? Ini dia mau Pak Guru, Pak, dia apa lang? Jangankan ilmu, jangankan apa, sumbangannya lagi, Pak, dalam apa? Kayak dia lolo sumbangannya, Pak, dia jalan sama lain. Ayo coba. Makanya, Pak, pakai fasilitas. Aja musti taro mangka tau, kasi siladde melli oto. Sina, Pak, dibori di garasi, mamu ceppaki ka masih. Nasa bosi, wih, buru, ko dena buru oto e. Anu cari ladde, taro buru, Pak, ini moto melli. Nah, ko to mate, Pak, wih, wabillahi taufiq. De apalagi, Pak, tolong tu kubur dena kalau lureki pakai oto ta. Pada ini ambulans mana diobi. Dia tu kede, dia tu Pajero mambaka, Pak, oto orang tu mati, de galo lureki. Magi, manessa maja naseng to ko puja lureng to mate. Ya to. Kalau dibalu tama digana semadodong ellinna. Tebbe sennu-sennungenna paddollureng to mate. Na de naga kelappalanna itu pabennengnge seluruh oto. De cuta bappalanna oto ambulans, Pak, to mate tuttu nalureng. Itu berkahnya luar biasa, Pak. Makanya tomatoakku silessureng malebbiku ke, pergunakan fasilitas. Aja mesti toko ini, mana salah satu. Buru i, tari buru ku ini, mau buru di mana buru kita we. Maka prinsip dalam kehidupan, silakan memperbanyak harta, yang penting nikmati, Pak, sebelum kita tidak ada. Magai, nasaba yako mateki mega gara-gara waramparang iya pamanarang, pasti boko-bokorengi wija-wija paddimunrie. Karena prinsip adalah taroni paddigaga mana waramparang harta, yang penting paddissengeng itulah mana yang kekal. Termasuk alena almarhum macca, Pak. Tepat tuntu maneng aja anakna wija-wijanna macca, iyanatu namana lino akhirat. Luar biasa itu. Iya ko jasa ada pamanarang, Pak, tabe dialu tuntu pada di jadi jasa 2 tahun. Tapi ko tanah, nomor 3 meter, mi ketemu punang. Maka ini prinsipnya, Pak. Ya, bekanu udah tomatoe, balu tane, Mak. Kalau masih kolang tiku balu i. Jadi kamu kena-kena untuk ada tak engka matu tu dalle'na. Pak, pasti tu kota situ rupa engka itu tu macoco, iko kubur mana mau balu taruh ni. Pak, maka di prinsipna, matuni anak iko dega waramparang taro, tapi lebih pitunana anak iko waramparang indo merenua. Jangan mengharapkan, Pak, ini tu engka malunra mato. Ya, sesuai dengan kemampuan itulah yang kita miliki. Maka kenikmatan ketiga ini, Pak, luar biasa. Selanjutnya, alena Puang Haji almarhum, kebaikannya apa yang ketiga? Memiliki empat orang anak perempuan. Nah, makanya minta hadisnya sahih. Siapa orang tua melahirkan anak dua atau tiga perempuan yang taat ibadah, ketika sudah menikah taat kepada suaminya, de nagesse api neraka tomatoanna. Jaminan ini, Pak. Nalena, Pak. Itu khusus perempuan, jadi makanya itu ibu-ibu ko napi cedi, agak naik, Pak. Mai Ustaz, ladani, usahakangi. Iko-iko carana. Coba ya, Ustaz, melno tadi bapaknya, Pak Bine. Betul ya? Udah pada galau. Ya, anak mato. Ko de pale nulle ni, tongkosoki na anak dia tomatoanna. Itu pintasnya. De nulle Ustaz maconi. Lobe ni Ustaz. Hai, de nulle Alex. Ongkosoki ni anak. Anak-anak yatim piatu. Anak tak toni itu. Pangajiwi, passikolai, elliangngi pakeang, anakta, namuni tennia dijajiangngi. Karena bukan ada dua anak, ada namanya anak biologis. Iya ko anak biologis berarti anak kandung, idi jajiangngi. Ya. Yang kedua, Pak, termasuk, Pak, iyana ko puri pagguru, puri padecengi, puri pita laleng, anakta manenna. Makanya, Pak, luar biasa itu seorang guru. Makanya itu makanya, Pak, guru tanpa tanda jasa. Aro. Makanya, Pak, dia itu harus mantan guru, ke mantan bupati kamu. Mantan bupati, mantan desa, mantan camat. Guru, ya pura kena Pak Guru, Pak Guru tak selama-lamanya. Jadi kan mantan guru kiro. Tidak ada guru dibilang mantan. Magai, karena guru selama-lamanya memberikan pemahaman kepada kita. Makanya tomatoatta itu guru riolo sitongenna makaramo. Ka makkeda tomatoatta riolo, coppo bolana Pak Guru mumelle na madosa no tu. Mako kono naik Pak Guru nana nille. Le na guys senganna. Wah. Luar biasa, Pak. Ya, ini riolo mita metto keras. Ya, urapi mopa de, urapi mopa de mega perlindungan. Keras, tapi barakkana, Pak, paccallai balla basa ajue. Iko parie pura mani maddeppe kuitiku, alhamdulillah, barakka la ilaha illallah upake lettu i wenni. Coba bayangkan, Pak. Pak, ya Allah, toku, Pak, luar biasa kerasna. Wettunna tuo, wah. Nissa tu paming karena berteman dengan dipejekko, Pak, luar biasa. Ya Allah, toku makkeda lotong ai. Taddampengakka maraja. Keras, tapi alhamdulillah sampai malam hari ini kita bisa pergunakan. Nasaba apa itu nataja to mate, Pak? Yang pertama doa. Nah, ko iya arwah, Pak, tambah istri, tambah cucunya. Mendoakan orang tua, Pak, luar biasa. Namun ini nanilu doa, Pak, keluarga. Cukup, Pak, to marilalenna. Yang kedua, bacaan Quran, mangajiki, tabagi setiap malam Jumat. Satu bulan sekali, bagi di grup. Tabe silessureng, kiringa si bapak jolo e. Iko mani 10, iya mani 10, iya mani 10. Atau iko mani lima, iko matera-tera kita mau alih enneng. Magi, Pak. Pak, biasa kalau dibagi kurangi kalau ada pe. Sekali mana elo, mana, mana beluang. Yatu, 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 yatu. Al-Quran dibagi kalau juz 30 malo nala. Macam mali Al-Baqarah. Orang ponco bawang. Ala tu loppo e. Coba. Yang ketiga apa, Pak? Sedekahkan. Bahkan makanya anre gurutta Syekh Jabir almarhum maghfurullah. Aga naseng, setiap engkau berada di rumah ibadah masjid, titipkan uangmu, bagi dua pahalanya, 50% untuk orang tuamu, khususkan yang sudah meninggal, 50% untuk kita. Jadi ko 2.000, tasisebbu ta rupiah. Eh, Puang, uniaka patattabe apalana ri sebbu tu ane makku tu butuh aku iya. Bagi dua ni, atitta na mette, jadi pada panitia. Majada angkalinga. Ya, anu, 2.000, tasisebbu na mana? Majada angkalinga. Atitta na di laleng. Tete ki masiji. Nonton lepa, teppa mani. Iya. Makanya, Pak, itu biasa tuh gaga. Saya aja 50, tak 20, 100, tak 50, tak ini. Kenapa? Itu akan mengalir. Kenapa perlu disedekahkan? Orang tua dulu, Pak, ingin bersedekah, tapi madodong ri sesena. Yang kedua, makurang masiji. Nah, kongka masiji nengka duit aku tu 500 pakkedangi, maka kita sudah membantu masuk dalam pembangunan masjid, maka lolong atoki apalah tennia egana, yang penting egana masih puri sedekah. Karena biasa ya tuh, Pak, kalau kayak perjalanan, ko leppaki, teppa meni, no cedde mo. Oke, Juppandang, ke masiji, Rasulullah, leppa siji ke Yasar. Makanya itu, Pak, sebenarnya Makassar, Bone kan bisa dijama. Masuk. Tetapi kalau iya pribadi, Pak, aja namanya, mau masih prima, aku pada cinampa video mende Juppandang. Paling 3 jam setengah lettu ni, dia pada riolo tata 5-6 jam. Iya. Itu kalau apalagi ko oto tamu tu dipakai, girena leppang. Daripada ko oto sewa, mako kan jarang oto sewa, oto pribadi maneng na menre, we, mau cellepa. Mega tu cerita lepa-lepa bateme. Tolo sih. Jadi mega tu keterangan kan, masjid, masjid, apa keterangan, kencing, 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 kencing. Dega sholat, kencing mana mah keterangan. Kita mana ki mereka ajar. Maka di masjid, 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 kencing, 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 Pak. Dega sholat, paling bateme. Sepanjang meki pasitujui loro, assara, narapi waktu sempajang, leppangki, mau leppang. Ndak ki lolo rimo, ya tommi tu ko biasana oto sewa, susah, Pak, loki leppang, leppang tauwe. Apalagi ko lurah Morowali. Wah, natege barangi. Ina loki leso, Pak, lo mari ko leso gaga. Pak, ira de pada ki barang, tanda apa, apa ko sopiriku. Wah, biasa kami itu kasi labo tu lo boleh tu jalur ke Wajo, Muhammad ini lurah di pelurahan. Di pasilurah ki motor. Namo loki leppang cetoi, Pak, ko leppang lo tabung keras barang, Pak, direndek metoki. Ini, Pak. Kalau untuk pribadi, Pak, tidak ada susahnya. Selanjutnya, sedekah apa yang paling baik? Sedekah makanan, makanan itu mapanri. Ini luar biasa, Pak. Selama tidak merepotkan keluarga, berikan makanan. Kenapa? Sedekah paling mulia adalah makanan. Magi, saya terima langsung nih, Bapak Ibu hadirin. Makanya kalau disuruh ki manre, Pak, lecce laloki. Namo cedde mo barakka. Jadi mau tebba bicara, tapi iya, de usi cocok. Wah, ko de tega. Anre kui. Ko de mulai mari daging, nanre na. Acara anre ni. Karena lu mati sidekkangi, mamuare ro apalana kasi, tetap perlu teman-teman. Aduh, makan, Pak. Jadi mau tebba baca, iya, de usi cocok, kono kampungan biasa, jambai, jambai, jambai. Wah, bicara mati. Mana kira lo apa joli-joli? Tidak boleh jadikan alasan, Pak. Justru makanan jangan engkau jadikan sebagai penyakit. Rubah iyaro, justru makanan jadikan sebagai obat. Makanan tu mati kono suruki manre ana, lecce mabbura-bura na. Itu perkataannya itu orang tua luar biasa. Dia sih kalau nanti macam mate, abbura-bura ki jolo dini, nabi ki lisu, abbura-bura lalu ki cedde mo. Kenapa mengatakan abbura-bura? Nanti ini mabbura dalam konteksnya, Pak, makanan. Tapi makkeda lecce mabbura, sarekkuammengngi tau manre mancaji pabbura. Ya, apa idi lasa, wih, kolesterol, wih, asam urat, wih, rematik, manre moi. Tambah topa. Mau tambah topa. Yang paling parah, mau doko si lisu. Wah, lasa loppu ya tuh. Mau doko lasai. Manu mau kena lagi, ko malang alemu, Pak, dia culade. Ame itu tuh ibu-ibu napuji maddolli. Wah, dia nasang maddoko lisu. Iya, ko daleki, alhamdulillah, ko malang alemu, nauzu. Ah, bisa mo. Di, aja kita lang aleta, Pak. Ya, wang ratu pesan atau matu, apalagi idi mabbije-bije, Pak, ini pesan. Idi tomatoae, idi mabbije-bije aja mesti pagguru-guru malang alemu. Magai, engka tu anakta urane, engka anakta makkunrai, jakkiammu iya pada madeceng ko nalang alena. Ini pappaseng tomatoae. Ini hati-hati, Pak. Idi matu tu paggurui, pasti malang alemu. Engka anakta, nalang toni alena. Maka de mabela itu, makanya ini pesan, Pak, mari laleng kenani. Maka jadi kongka mucina illoki, jaminnoi. Tada magawe, mucina ada kasi mate gore-gorena, aku boleh. Talam ni kacit deh. Aja to si mamio-mio si majennangi, maksudnya dah leta mila. Papa mamio-mio. Ah, mau si mamio-mio. Madosa tono, aruntuka ko liwani sirimu. Macam millau. Nasaba mani sama jasa di, ko loki mabbe, loki jaleng, de na maki isi tongenna millau, apa loki, pasti masiri ko de laki lo isu. Betul apa tidak? Lo mama gai dia tu ata. Tapi maddoro penneki marakka penni. Wih, perlu aja sih, lo lisui kali itu maddoro, na laki tau. Tapi kalau ko senteng tak ada maraja, Pak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Dia tu amu. Itu. Makanya tabe, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan, dirahmati Allah. Sedekah makanan. Tapi makanan memang disunahkan. Tapi pernah suatu ketika Rasulullah tidak makan di rumah sahabat meninggal. Apa alasannya? Kenapa? Nabi mengetahui kondisi rumah tangga keluarga sahabat ini. Iko tolo kemarin semanre kuro aga lo nanre alena tu peddi. Itu alasannya Nabi. "Ya Rasulullah, kenapa tidak makan?" "Saya tidak makan karena saya tahu kondisi keuangan, ekonomi sahabat kita. Na ko lokaki maddeppungeng manre kuro aga lo nanre alena baja sangadi. Mapeddi toni amatengeng dianre topi agaganna." Makanya itu lebih afdalnya ko loki matasi idi wicca beppa. Tuh, majelis taklim, tiki, rongko, tanggara. Ini mari aga, Pak. Jadi menteri pammakka cerita beppa. Kami kata aku kampung ko ni Jumat itu mana beppa makkai. Mana cerita beppa angkara tajeng. Cilla. Cere. Pesse pelleng. Kacamata. Wah, tahu ilau. Macam itu keluarga pammakka, Pak, kalau beppa na cetak tuh makan kalau beppa na. Apalagi pesse pelleng sidos. Iya, ko to mati kan tajeng. Betul-betul murni karena pahala. Maka iya tabe, Pak, pabale i, jadi tira pa maka beppa, to mati tira beppa magi. Nen mega mono di nen rekam maka jadi tira beppa. Ya, itu di kampung, kalau di kota kan biasa tidak mi. Di kampung banyak, Pak. Setiap malam Jumat itu jamaah tira tutup beppa. Nanti toki sendiri ribu. Itu, dia tira matu na cerita, ke dia mulai anu, Pak, di kana keti beppa. Weh, ja, apa ini? Itu? Itu, ini tuh, Pak, mega mako, Pak. Kasih tau kan ada cedde mi dia Mekah, balanca mega. Sama umroh, Pak, dia tuh mega, tapi terkadang balanca, Pak, lumayan 7 juta. Lingang, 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 wah. Sebenarnya, Pak, bukan untuk ajang itu. Tapi, Pak, ya, bukan berarti menggurui, tetapi utamanya, Pak, jangan itu, Pak. Inre ya tuh. Ya, bersedekah tapi jangan terlalu. Kalau mana kasih pinreka kiri aja lo di, Pak, di mana gendoi? Jangan. Sampai-sampai kemarin, Pak, saya lihat di berita, de di mana lisu gana, mata bagi lada na puliang. Iya. Ini, Pak, ini luar biasa. Over muatan. Sedekah makanan sunnah, tapi tadampengaka Puang haram memberikan makanan ketika minreng na pada panriang. Itu yang perlu jadi utama. Di Puang, tapi sesuai dengan kemampuan. Karena banyak berkembang di kampung, biasa kalau mana minreng, Pak, lo mattampung, lo mangacara, itu jangan kita lakukan. Sampai ke keluarga, maka ko dia mulai manre sapi kambing, dia mulai makan kambing, kambing nah. Jaji matoh, dasa kambing-kambing utti. Ya, tellu seppe, tellu terigu, tellu jadi tellu poto segar, tempat minyak pelai selesai. Itu gampang, Pak. Kenapa? Tidak merepotkan keluarga. Daripada loki mata liwa-liwa tidak ada makan, masessa ni. Nasaba amatengeng, sessa to, Pak, engka inreng lo di wajah. Maka tabe sesuai dengan kemampuan dan sebisa kita. Terakhir, termasuk sedekah yang paling baik, Pak, sedekah silaturahim, senyum. Teteki siruntu, Pak, assidekka maniki. He, ko to siruntu cawaki. Tellu matu siruntu kecil, mengici manya mau, Pak, diwelli mamenre di panoi. Ayo, oh nyameng. Dia tidak bubu, ini nyaman aja, dia wajah, tapi diwelli mamenre. Pak, ada kurasi. Pangka tu mata tu, Pak, nomor nyameng macam itu tampana. Maga ko tu. Kamu cecawa. Jadi, ko si macam ki, Pak, nomor peddi ki digabi, ko ti macam ki. Ko ini makin nau berarti. Nomor digabi. Wah, digabi di kantor tiba-tiba macam, nyameng nyawa. Itu masa Puang Haji. Wah, tete ki siruntu, ti macam ni. Karena itu bahagia, Pak. Mengundang, ya, kebahagiaan. Ya, ko sitangngaki dua tellu tau, Pak. Iya, nama cawa. Mati menyama, Pak, penedding. Dia itu mappikkiri salah. Pak, ko dia macam, "Maga sih, Rian?" Asa malusi. Gara-gara anu, boleh dia bilang kemana masih tasi. Oh, si lalle cerita. Gara-gara ya sih, lo. Senyum. Jangan perlihatkan keburukanmu di hadapan orang. Taruh ki sombu jae, Pak. Perlihatkan kebaikan kita. Ya, termasuk di sosial media. Aja na jata si diposting, dicita mana. Aja mesti mas posting status maja. Iya, kalau baik. Termasuk suami istri, pasang foto tak suami istri. Pak, tantang atiro, ya nigi-nigi, Pak, mappasang foto suami dan istri, Pak, engka binena tapi dena pasang lakkenna, hati-hati. Pak, iya ko dega fotona pasangangnge, pasti makkutana komentar, ko tenni janda ye, lola janda ye. Pak, degata urane deppena, tapi ko engka lakketta, dena lo macigo tau e. Di posting-posting terus, dega foto suami. Amat tungka. Tappa pusing gede. Sudah sakit rasanya hati ini. Tidak seperti yang kita harapkan. Tamakku meja duda. Sabbaraki sai. Labe no. Oh, masuk, masuk. Maka hati-hati, Pak. Tennami tu anak-anak maciko. Namo ita makku tomatoa mega toni kindi. Ya, jadi makanya tabe tamarajaka dampeng, tamarecengi rampenna nyawata karena dunia hanya sementara. Jadi terakhir untuk orang tua biasa ditampung dan sebagainya, silahkan. Tampungan, Pak, adalah kebiasaan menjadi budaya adat istiadat ini, tetapi de' tu gaga makkada wajib mattampung. Intinya tampung hanya tiga. Yang pertama untuk bersilaturahim. Ada pun mana keluarga? Jadi sempat biasa kasi mate na tampung pilao. Yang kedua, untuk memberikan tanda kepada orang tua. Engka nama matu anak pun almarhumah, almarhum, tela to, tela to, jellokan ni, Pak, kami sana tettong. Itu. Yang ketiga, untuk mendoakan secara bersama-sama. Itu saja. Selain daripada itu, Pak, jana tidak usah terlalu mewah, aja namu tehi de taliwa-liwa. Tidak usah, Pak. Pak mega tu berprinsip makkada de naseng tas lo tu passokkui, paccappureng, maka salaki passokku, Pak, bekene wettunna tu passokkui, itu magello. Mate meni, napung passokku, de tu kata wana, namomi ulaweng kuburu'na, de tu kata wana to mate. Cukup ko engka pare dallena, masukkan ke masjid, masukkan panti asuhan, itu, Pak, lebih bagus atas namakan almarhum, engka tawana, engka to tawata. Tapi ko kuburu'na batunna batu mesana macanti, telena marmer, de to gaga tawana almarhum, pakkitatta mi makkitawa. Mungkin itulah yang sempat kami sampaikan. Terima kasih. Taddampengeng maraja rekko engka daukka timu de nasipato akkattani nau madecetta pribadi, mohon maaf. Iko pale sitinaja akkattai Puang itu tiada lain datangnya dari Allah. Taparajeka dampeng lebih maneng, saya tidak menggurui, saya tidak mengajarkan. Tetapi apa yang kami sampaikan fakta dan ko pale sitinaja, mari kita ikuti, ya ko pale de nasitinaja, kita jangan ikuti.